Well, welcome to The Mix. And on The Mix, we have this young man here. He is turning around things on this lady, you know, telling her that he was, you know, with her the night before and all of these different things. I mean, it's an interesting little piece I thought I would share with you today. So just take a look at the video and see how interesting it is. Thank you. Watch this go viral. How yuh teeth dirty so? Gum mi four teeth. Come yah. A two panty yuh a wear and none a dem a nuh fi yuh. Yuh borrow panty and a talk to mi. Nuh yuh mother panty mi borrow. Yo, mi nah look fi yuh, I know. Yo, when yuh come a yard and mi nuh deh deh, yuh siddung pon veranda tell mi come. Cause mi nuh know yuh, so yuh a talk bout mi siddung pon veranda. Yuh know weh mi live. Who? Yo, yo, yuh know one night mi and yuh sleep. Who yuh a talk to? Yo, a mi a trash yuh gungo. Who yuh a talk to? Hey, and yuh ride mi bicycle out a road go buy pound a sugar. A lie yuh a tell pon mi, go a yuh yard. Go a yuh yard, man, go a yuh yard. A nuh mi, a nuh mi. A yuh. A nuh dis a gyal yah. That's why yuh a talk to mi. No, sir. A frowsy man, yuh, weh? What? Weh? Smile. Eh. Smile. Long out yuh tongue pon fi mi. What? Weh? Smile now, smile. Long out yuh tongue pon fi mi now. Mek mi see yuh teeth dem. Gum mi four teeth. Mek mi see yuh gum. Gum fi, weh? Cause yuh mouth big like a pothole. A fi yuh mouth big. Right now mi driving deh, bend up mi rim. Jesus Christ. Weh? Boy, yeah. Yo, mi nah look yuh, yuh know. Cause mi nah look yuh either. Cause go yah. Yuh nuh spread up yuh bed. What? How yuh know mi nuh spread up bed? And yuh nuh clean out yuh room, yuh a Mickey Mouse. Watch this go viral. How yuh teeth dirty so? Gum mi four teeth. Come yah. A two panty yuh a wear and none a dem a nuh fi yuh. Yuh borrow panty and a talk to mi. Weh? Nuh yuh mother panty mi borrow. Yo, mi nah look fi yuh, I know. Yo, when yuh come a yard and mi nuh deh deh, yuh siddung pon veranda tell mi come. Cause mi nuh know yuh, so yuh a talk bout mi siddung pon veranda. Yuh know weh mi live. Who? Yo, yo, yuh know one night mi and yuh sleep. Who yuh a talk to? Yo, a mi a trash yuh gungo. Who yuh a talk to? Hey, and yuh ride mi bicycle out a road go buy pound a sugar. A lie yuh a tell pon mi, go a yuh yard. Go a yuh yard, man, go a yuh yard. A nuh mi, a nuh mi. A yuh. A nuh dis a gyal yah. That's why yuh a talk to mi. No, sir. A frowsy man, yuh, weh? What? Weh? Smile. Eh. Smile. Long out yuh tongue pon fi mi. What? Weh? Smile now, smile. Long out yuh tongue pon fi mi now. Mek mi see yuh teeth dem. Gum mi four teeth. Mek mi see yuh gum. Gum fi, weh? Cause yuh mouth big like a pothole. A fi yuh mouth big. Right now mi driving deh, bend up mi rim. Jesus Christ. Weh? Boy, yeah. Yo, mi nah look yuh, yuh know. Cause mi nah look yuh either. Cause go yah. Yuh nuh spread up yuh bed. What? How yuh know mi nuh spread up bed? And yuh nuh clean out yuh room, yuh a Mickey Mouse. Watch this go viral. How yuh teeth dirty so? Gum mi four teeth. Come yah. A two panty yuh a wear and none a dem a nuh fi yuh. Yuh borrow panty and a talk to mi. Weh? Nuh yuh mother panty mi borrow. Yo, mi nah look fi yuh, I know. Yo, when yuh come a yard and mi nuh deh deh, yuh siddung pon veranda tell mi come. Cause mi nuh know yuh, so yuh a talk bout mi siddung pon veranda. Yuh know weh mi live. Who? Yo, yo, yuh know one night mi and yuh sleep. Who yuh a talk to? Yo, a mi a trash yuh gungo. Who yuh a talk to? Hey, and yuh ride mi bicycle out a road go buy pound a sugar. A lie yuh a tell pon mi, go a yuh yard. Go a yuh yard, man, go a yuh yard. A nuh mi, a nuh mi. A yuh. A nuh dis a gyal yah. That's why yuh a talk to mi. No, sir. A frowsy man, yuh, weh? What? Weh? Smile. Eh. Smile. Long out yuh tongue pon fi mi. What? Weh? Smile now, smile. Long out yuh tongue pon fi mi now. Mek mi see yuh teeth dem. Gum mi four teeth. Mek mi see yuh gum. Gum fi, weh? Cause yuh mouth big like a pothole. A fi yuh mouth big. Right now mi driving deh, bend up mi rim. Jesus Christ. Weh? Boy, yeah. Yo, mi nah look yuh, yuh know. Cause mi nah look yuh either. Cause go yah. Yuh nuh spread up yuh bed. What? How yuh know mi nuh spread up bed? And yuh nuh clean out yuh room, yuh a Mickey Mouse. Watch this go viral. How yuh teeth dirty so? Gum mi four teeth. Come yah. A two panty yuh a wear and none a dem a nuh fi yuh. Yuh borrow panty and a talk to mi. Nuh, nuh yuh mother panty mi borrow. Yo, mi nah look fi yuh, I know. Yo, weh day yuh come a yard and mi nuh deh deh, yuh siddung pon veranda tell mi come. Cause mi nuh know yuh, so yuh a talk bout mi siddung pon veranda. Yuh know weh mi live. Who? Yo, yo, yuh know one night mi and yuh sleep. Who yuh a talk to? Yo, a mi a trash yuh gungo. Who yuh a talk to? Hey, a yuh ride mi bicycle out a road go buy pound a sugar. A lie yuh a tell, Papi. Go a yuh yard. Go a yuh yard, man. Go a yuh yard. A nuh mi. A nuh mi. A yuh. A nuh dis a gyal ya. That's why yuh a talk to mi. No, sir. A frowsy man, yuh, weh? What? Weh? Smile. Eh. Smile. Long out yuh tongue pon fi mi. What? Weh? Smile nuh. Smile. Long out yuh tongue pon fi mi nuh. Mek mi see yuh teeth dem. Gum before teeth. Mek mi see yuh gum. Gum fi, weh? Cause yuh mouth big like a pothole. A fi yuh mouth big. Right now mi driving deh, bend up mi rim. Jesus Christ. Weh? Boy, yeah. Yo. Mi nah look yuh, yuh know. Tell mi nah look yuh either. Cause go ya. Yuh nuh spread up yuh bed. What? How yuh know mi nuh spread up bed? And yuh nuh clean out yuh room, yuh a Mickey Mouse. What?